Alung ming la ba. A zia nan ni a. Kawl nih mingla ba an ti. Kachin nih cun khamcia-i an ti. Karen nih cun Osukli an ti. E kan nih fa bu he ṭain ta pawng sung kan si. Mah a tal kha cu kan theih ve hau. E nan dam maw ti kha si. E a Tibet ummi phungki pawl nih an i ton tik i Kut an i tlaihnak in chim ve mi cu zeitin dah si ti si ahcun nikhat ah cun na thi te lai ti si. Atu nan dam maw? Mingla ba kan timi kan nih phungki cu an i ton tikah nikhat ah cun na thi te lai ti si. Zeitintiah minung hi kan thi te lai ti kha fiang tuk in an hngalh caah an i ton bak ah hin cucun a chim ti si. Cucaah cun nihin ah hin tui hla kan theih bantuk khan kannih kan inn taktak cu vancung ah khan si. Cuka cun lunglawm tein kan pa kan hmai kal chungmi Bawipa he khan lunglawm tein kan um ṭi te lai. Cucu kan inn taktak a si lai maw? Hika rami a ṭhumi vialte hna cu ka hmun cu kan inn taktak a si lai maw ti kha nihin ah hin Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. I nai hrawnghrang i DFW i kan tonmi ngaihchiatnak hi ruah tikah hin khuaruahhar ngaingai a si. Vawlei i thil kan tonmi tete ruah tikah hin a minung kan nunnak hi zeidah a si ko ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Tahchunhnak atu CCBC an tonmi zong kha zoh law atu zarh bantuk ah hin thihnak an ton. An i vui, an ṭin lei ah a ihnak in a tho ti lo ti si. Cu bantuk Khrihfabu pakhat i ruak i vui i vun lim i ruak pakhat vun vui ṭhannak ding vun khuakhan timi kha khuaruahhar a si. Ihnak te hna i lanh thih zong kha kan ton lengmang mi a si. Cucaah cun thihnak hi lamhlapi a um lo e. Kan ihnak zong in thih khawh a si. Zi kan kalnak, dawr kan kalnak zong in thih khawh a si. Sianginn kan kainak zong ah hin thih khawh a si. Thihnak hi kan pawng te um peng. A zeitik caan paoh ah thi kho kan si. Tu CRC an tonmi zong cu chungkhar i nu le pa, hringtu nu le pa hmunkhat voikhat te i kha bantuk thih fak taktak i thih te hna zong cu zeitluk in dah ngaih a chiat. Sihmanhsehlaw thihnak nih hin nu lawng e pa lawng e ti a hrial lo, nu le pa zong nih thihnak ton khawh si. Chungkhar dihlak zong thihnak ton khawh si. Cucaah cun thihnak timi hi aho aho ti a thim bak lo. Ani ani deuh ti um lo. Aho paoh a thi kho dih kan si. Zeitik caan paoh a thi kho dih kan si. Cucaah cun hika hin ṭih bet a ummi phungki pawl nih an fian tuk caah an i ton bak ah hin na thi te lai. A taktak ah cun a hmaan ngai cu. An in hoh set i na thi te lai, nang zong na thi te lai. Cucu nihin ah hin zeitluk in dah kan nunnak a tawi? Hi kan nunnak a dih tikah hin khuazei ah dah kan kal lai? Van tunai mino nih hlan kan remhpiak ni van inn cu kan inn taktak si lai maw? Cucu ruah lo awk a ṭha lo. Khrihfa kan si ko ṭung, Pathian kan biak ko ṭung, caan tampi kan pek ko ṭung. Cu inn cu kan inn a si lo sual ahcun a poi taktak ding a si caah nihin ah hin thihnak phunthum timi tlangtar in thazaang pe kan duh hna. Bible ca vun rel ta lai. Luke thawngṭha 23 33 nihin cu PowerPoint ka vun ser ti lo. Kan dihlak te Bible ca kan i ken ko lai caah hin PowerPoint kan chiahmi hi kan zohnak ah a dangdang he kan theih lo kan ngaih lo caan a tam tawn caah hin hika ka ka tu hin nihin cu PowerPoint lo tein vun chim ka ti me. Luke thawngṭha 23 33 ah khan Luke thawngṭha 23 33 ka vun rel lai. Cun luruh an. an timi hmun kha an phak tikah Jesuh cu vailam ah an khenh chih i misual pahnih hna zong kha a orhlei ah pakhat, a kehlei ah pakhat an khenh chih ve hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Atu Baibal cang ka vun relmi ah khan thihnak phunthum a um. Cu phunthum te cu Baibal ah record an chiah i zeiruang dah vawlei ah hin tampi an thi ning a tor ko. Vailam an thahmi hna zong minung tor le cheng a rel rel cawk lo vailam tahnak cungah thihnak a ingmi an tor. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah Bible chungah hin hi minung pathum hna vailam cu kan thihnak kong he an chim record an chiah timi sullam a ngeimi si. Bible chung an ṭialmi paoh hi sullam ngei lo um lo kan thlarau caah sullam an ngei dih. Raltuknak kong an ṭial tikah hin zeitindah ral kan tuk lai i zeitindah mi kan tei lai ti hi Bible nih a tinhmi si lo. Kan thlarau ṭhawnnak kan thlarau ram i raltuknak kha chimmi si. Bible dihlak nih hin a tinhmi cu thlarau kong a si. Cucaah cun hika i atu i kan relmi vailamtah minung pathum i hi record a chiahmi hi a biapi tuk. Vawlei mi vialte hna nih hi thih phun thum hi fiang cikcek hna seh, hngal cikcek hna seh law hi vailamtah phun thum chungah hin zeitindah kan thih lai ti hi hngal hna seh ti hi an duh caah atu ah hin record an chiahnak si. Cucu nihin ah hi phun thum kong te hi vun fianter thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Vawlei mi hi minung tampi kan um i billion pasarih hrawng kan um i hi hlan ah hin a thimi million in an si minung an tam tuk. Atu a thi cuahmah mi second pakhat a vun kal ah hin minung pahnih duahmah an thi i atu zong ah tu kan chim cuahmah zong ah minung an thi cuahmah i thaizing kiptu lei zong ah hin hmai lei zong a thimi billion in an si lai. Vawlei a don a dong hlan ah hin minung tam tuk an thi ko lai. Sihmanhsehlaw zeiti an thi zongah, khoika an thi zongah, zei bantuk zawtnak, zei bantuk thihnak a si zongah, Bible nih thlarau mit in a kan chimhmi thihnak cu phun thum lawnglawng si. Zei bantuk fahnak, zei bantuk zawtnak in kan thi zongah hin thih ning hi thlarau mit in conh tikah phun thum lawnglawng a um. Cucu nihin ah hin langhter ka vun duhmi a si. Atu nai Bible kan relmi ah khan vailamtah cung i an thihnak kong a si. Vawlei mi nih hin mi an thah tikah hin zeitindah a fah bik lai? Zeitindah an tuar in bik lai? Zeitindah hmailei ah hin Hi bantuk thihnak hi mi nih an ṭih bik lai timi hi thihnak mi an thahnak dingah phunphun an tuah i cu chung lakah vawlei i an thahmi hna lakah a fak bikmi ningzak mualphonak bik a si bikmi thihnak cu vailam cu kan thahmi hna a si. Hi vailam cung i thahnak mi an thahnak hi aho nih dah hmasa bik a thawk ti si ahcun Persian mi nih an thawkmi a si. Cu Persia cu Greek nih a vun pen hna tikah cu vailam cung i an thahnak cu Greek mi nih an vun zulh i Greek cu Rom nih a vun pen ṭhan tikah Rom zong nih hin mi thahnak an kawl tikah cu nak lengin a fak deuhmi cu nak lengin zei ka ti lai inntuar a har deuhmi fahnak thihnak an hmuh lo caah cu vailam tung ṭhiamṭhiam cu an hman ve. Vawlei cungah cu lengin a fakmi thihnak um lo. Cu Rom nih cun an vun hman tikah misual mi thi awk a tlak ko hi cu a sual bak an timi hna cu vailam ah an thah hna. Sihmanhsehlaw pakhat a ummi cu zeidah si ti si ahcun Rom citizen a ngeimi cu an hngawng an tan hna i Rom citizen a ngei lomi hna cu vailam ah thah an si. Bible chung aho dah si? Rom citizen a ngeimi cu Paul a si. Paul. Paul cu citizen a ngei caah hngawng an tan. Peter cu citizen a ngei lo caah Rom citizen a si lo caah vailam an tah i amah nih timi cu Jesuh Khrih ka Bawipa cu ani cu hi ti nan tah kei cu kaa tlak lo a bingtelin ka tah o ti bingtelin an tahnak a si. Cucu mi an thah tik i law an ngeih ve mi si. Vailamtahnak hi a hmun ah a min ah zeitin dah ti ti si ahcun Aramaic holh in cun Golgotha an ti i kannih Lai nih Bible an vun leh tik an lehmi cu luruh tlang ti si. Cu vailamtah an tah. tahnak luruh tlang ah cun sui a chuak lo, ngun a chuak lo, thil man sung zeihmanh a chuak lo, thingkung ṭhaṭha a kho ti zong a um lo i cu luruh tlang ah cun zeidah a um? Mi au thawng a thang, mi aihram thawng a thang, an i volhpamhnak thawng a thang, zurim a nam, thirim a nam, mi luruh an thahnak luruh a khat, vailam an thahnak tung hmun kip ah an tar hna. Cucu luruh tlang i a umtuning a si. Cu vailam tung tampi um ko hmanh sehlaw Bible nih a vun record a vun tuahmi cu atu i ka relmi minung pathum vailam tahnak kong kha Bible nih record tuahmi a si. Cucaah cucu a biapi tuk caah nihin ah hin cucu vun chim ka duhmi si. A pakhatnak vailam, a pakhatnak vailam tah, a pakhatnak thihnak phun pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun a hme 39 ah khan si. Cuka i an thlai vemi misual pakhat nih cun Jesuh cu a thawh i Jesuh cu a nihsawh i Messiah cu na si kun lo maw? Nangmah cu mikham nangmah cu i khamh law kannih zong kan khamh ve ngat tiah an ti. Messiah na si kun lo maw? A nihsawh a ti. Hika hin vailamtung an thlaimi minung pakhat nih cun zeitin na ti Jesuh Khrih kha bochannak he chimmi si lo, zumhnak he chimmi si lo, ruahchannak he chimmi si lo. Ziah a nihsawh ti nangmah cu Messiah na si lo maw? Rak ṭum law kan khamh ve nga tiah a ti. Hihi thihnak phunkhatnak a si. Jesuh Khrih kha aho si a thei lo. Jesuh Khrih kha aho si a fiang lo. Amah caah a sualnak caah sualnak a ngei lomi pa amah ai vailam cung i an thlai vemi an thah Rom ralkap pawl nih an thlai an thah vemi a si kha a hngal lo. Vawlei cungah hin minung a thimi tampi kan um. Cu chungah phun khat cu zum loin a thimi an si. Jesuh Khrih aho a si, a kan khamhtu a si ti a cohlang duh lomi an si. Cucu vawlei cung a thimi vialte lak a phun khat a si i zawtnak in an thi zongah zei bantuk in an thi zongah phun khat a simi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a fiang lomi, a co lomi, khamhnak a co lomi an si. A piangthar lomi an si. Cucu pakhatnak vawlei cung a thimi hna lak i phun khat a si. Cucu atu i Baibal nih a kan hmuhtermi Jesuh Khrih kha aho a si a hngal lo. A nihsawh a ti. Johan ngan pathum a me 18 chungah zeitin dah ti? Fapa kha zummi paoh cu sual biaceih a ing lo a ti. Kha Kannih kan ruah tawnmi cu sualnak kan tuah ahhin hell ram ah kan kal lai tiah kan ruah. A sualmi paoh cu hell ram ah ka kal lai, mi sual paoh cu kei cu vanram hi zeiti hmanh in phan kho ding ka si lo, pum zong kaa pum kho lo, mi sin zong ah chuak lang kho lo. A hmaan ko. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan chimmi cu sualnak tuah hi hell ram na kal lai a ti lo i a fapa Jesuh Khrih zum lo tu kha hell ram kalnak a si ti. Minung i sual ruangah hell ram kal siseh law a ṭhumi kan dihlak keimah he kan dihlak in a zeitin cun na van cun kan kai kuang kan kai ruang hnga si ti. Cucaah cun kan dihlak in kan co ding hnga mi cu zeidah si hell ram bak si ko. Sualnak ruangah hell kal si lo kan dihlak kan luat lo. Asinatein Bible nih kan chimmi cu fapa kha a zum lomi cu biaceih an ing lai, thihnak an ing lai, hell an kal lai ti Bible nih kan chimmi si. Cucu kan vanṭhatnak cu si cu, cucu Pathian nih kan tuahpiakmi cu si cu. Sihmanhsehlaw mi tampi nih cucu kan zum lo, kan fiang lo, chim len zong hin kan lung a fiang kho lo. Mah cucu khuaruahhar a si. Johan ngan 16 a me pakua pahra chungah keimah a ka zum lo ah a keimah an ka zumh lo caah hin sualnak kongah an i palh a ti. A vun pe rihmi cu zeitin dah peh? Cun kei cu ka pa sinah ka kal lai i nan ka hmu ti lai lo caah hin zeidah a ding timi kongah an palh a ti rih. Jesuh Khrih kha amah a cohlang lomi, amah a zum lomi hna caah cun sual tiah an ruahmi hi an i palh a ti. Zeidah dinnak a si ti an ruahmi zong an palh ṭhiamṭhiam a ti amah a zum lomi hna caah cun. Cucaah cun minung tampi nih kan fian lomi kan i palhmi cu zeidah a si ti si ahcun sualnak hi zeidah si? Dinnak hi zeidah si? Cucu kan fiang lo. Atu i a thimi pa, an thlaimi pa zong nih Jesuh Khrih a fian lo caah, aho a si ti kha a hngalh lo caah, a zumh lo caah a nehsawhnak kha si. Genesis 3:15 chungah nangmah le nu cu nan i hua lai, a tefa le na tefa cu ral an si lai, a ti. Bible nih a kan chimhmi cu vawlei ah hin miphun phun hnih lawng um ti si. Kannih Laimi chungah cun a zei za thang e kan ti, cin za e kan ti, a thang du ne la kannih kan khua lei le bang cu phun hi a tam tuk. Laimi kan phun a tam ning khuaruahhar si. Cheukhat cu kan phun hi kan min kan min hnu lei zong ah kan i chak kan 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 tial. Mah te tial lo ah khan kan duh lo. Phun kan tlanh khawh ve ning khuaruahhar. A hlan le bang cun phun khat le phun khat i kan i si kan i vel kan i rem lo. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ah hin vawlei ah hin miphun i phun hnih lawng kan um. Atu Bible ka vun relmi Genesis kha zei zeitin na ti si ahcun nu le tefa le Satan i tefa, nu tefa le Satan i tefa lawng hi vawlei cungah hin phun hnih lawng kan um. Cucu Bible nih a kan chimhmi si minung nih hin a kan hringsartu hna paoh an min kha phun a kan i ruah e. Cu phun kha phun a kan ti. Pathian nih mah kha a zoh lo, a zohmi cu zei phun na si? Nu tefa na chuakmi phun maw na si? Rul phun maw na si ti kha Bible nih a kan Pathian nih a kan zohmi si. Nu tefa cu ho na si? Nu tefa cu nu chungin a chuakmi cu Jesuh si cu. Jesuh pa ngei maw? Jesuh pa ngei lo. Joseph kha a pa a si tiah an ruah ee te Bible nih maw? Cucaah cun Thiang Thlarau fa a si i hringtu nu a nu lawng a si caah nu fa cu Jesuh a si. Jesuh Khrih a zummi Jesuh Khrih fale hna Khrihfa mi le Satan fa Satan i a fale lawng vawlei cungah mah pahnih te lawng cu kan um. Cucaah cun nihin ah hin cu Jesuh Khrih cu a kan zumh lo a si ahcun nihin ni ah hin zei fa dah kan si, zei phun dah kan si, Satan phun kan si. Nangmah nih zei phun dah va si zong ah Pathian mithmuh ah hin zeitindah an hmuh Pathian nih? Rul phun, Satan phun. Cucaah cun nangmah tein i ruat law kei hi zei phun dah ka si? Khrih fa maw ka si? Rul phun dah ka si? Khrih phun maw ka si? Rul phun maw ka si? Cucaah cun nihin ah hika hin Bible chungah hin miphun phun hnih te lawng kan um ee tiah tu ka vun rel bantuk in nihin ni caan ah hin minung tampi nih cun Jesuh Khrih a kan khamhtu hi keimah ca thi keimah nih ka in hnga dingmi vialte a ka in piak i keimah nih ka tuar hngami vialte a ka tuar piak e keimah ai ah thimi ti an zumh lo caah an dihlak in aho fa dah an si ti cun Satan fa an si te. Jesuh Khrih kha voikhat cu Judah mi sinah a kal e zeitindah ti hna ti si ahcun a ka zul ti ka ka zultu nan si ahcun ka cawnpiaknak kha nan zulh lai. Biatak kha nan hngalh si cun biatak nih aan luatter hna lai ti. Cu tikah cun Israel mi pawl nih khan ziah kannih cu zei in dah kan luat lai, a zei in dah kan luat lai ti dawkaw kan hngalh lo, a ho sal hmanh kan si bal lo ti. Jesuh Khrih nih timi hna cu a si e, si ko. Nannih cu Abraham fa nan si ko ka theih ko. Sihmanhsehlaw nannih nih nan ka cohlan lo i pei keimah hi thah nan ka timh cu. Pathian fa si u law Abraham cu fa cu si u law keimah cu mah cun nan ka ti ṭung lai lo. Nannih cu nanmah nan pa aan hringtu hna Satan i fale nan si te. Jesuh a cohlang lomi paoh Satan fa, Satan phun kan si. Caan hi ah hin thlarau mit in zoh ahcun vawlei kan phun kan phai a zei kan ti lengmang mi he Pathian mithmuh ahcun Jesuh Khrih na co rih lo si ahcun Satan phun kan si. Pathian phun maw kan si Satan phun cucu lawng lawng cu si. Hika hin hi pa nih cun Jesuh Khrih a cohlan lo caah anih cu Satan phun zungzal hremhmun ah kal ding a si. Cucaah cun C.S. Lewis nih a timi cu vawlei ah hin minung phun hnih te lawng kan um. Pakhat cu Pathian nih asile nangmah nawl si ko seh a timi hna le phunkhat cu Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah a timi hna an si ti si. Nihin ah hin Jesuh Khrih kan cohlan lo a si ahcun Pathian nih asile ka fa nangmah nawl si ko seh timi si a fawi te. Cucaah cun a pakhatnak ah hin Jesuh Khrih a cohlang lomi thihnak kong hi pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. A pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun khattelei pa kong a si. Var 40nak ah kan sihmanhsehlaw a dang pakhat nih khat a mawhchiat i Pathian na ṭih lo maw hika ah hin cun biakhiahnak aa khatmi toi ah kan um. Sihmanhsehlaw kan nih ca i biakhiahnak an tuahmi cu a hmaanmi a si. Zeicahtiah kan tuahmi ruangah kan hmuh awk a simi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw annih anih cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo tiah a ti. Khattelei pa nih cun khattelei vailam i an tahmi pa nih cun Pathian na ṭih lo maw? An karlak i a thimi vailam ah an thahmi Jesuh Khrih kha a zoh tikah Pathian a si ti a hngalh. Cucaah cun Pathian in na ṭih lo maw tiah a pawng i a ummi pa kha a si ke. A zeiti cun dah mifir pa nih cun Jesuh Khrih cu Pathian a si cu a hngalh? Zeitik ah cun dah a hngalh lai? Ruah awk a simi cu pakhatnak ah kum thum chung lawng kan Bawipa Jesuh Khrih hi thawngṭha a chim, mizaw a damter, thil khuaruahhar a tuah, mithi te a thawhter tikah hin a thawng a pang Galilee hrawng Judea hrawng hrang cu a thawngpang hi a thei lo an um lai lo. Hi mifir pa zong hi Jesuh Khrih cu an hmu lai lo nain Jesuh Khrih thawngpang cu a rak theih hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw a hmu bal lo nain vailam cung an vun thlai tikah khan aw Jesuh Khrih cu him a si ti hi a lung a vun fiang lai tiah ka ruah. A pahnihnak ah zeitindah hi a vun theih khawh lai ti si ahcun vailam cung an thah tikah khan Jesuh Khrih kha an tuk an velh a phunphun in an volh an pamh a pawng i misual bik pa hmanh nih khan khuaruahhar in a volh a pamh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih kaa khat te hmanh let lo. Ka pa, zei kan tuah ti an hngal lo, an sualnak ngaithiam hna ti. Cu tikah pawng i misual pa nih cun, aw zia, a sualnak a ngei lomi hi tluk in mi vialte misual nih an volh an pamh kaa khat hmanh let loin an sualnak ngaithiam hna tiah thla a cam khawhmi cu Pathian bak a si. Cuticun a kiang i ummi pa nih cun Jesuh Khrih kha a hmuh tikah a thlacammi a theih tikah hin zeitin a ti, Bawipa, na pennak a rat tikah rak ka philh hlah. A kaa bakin a kaa bakin Jesuh Khrih sinah khan na pennak a rat tikah rak ka philh hlah ti. Jesuh Khrih nih cun cu pa cu nihin in nang le kei cu paradis ah kan um cang lai e tiah a ti. Pahnihnak a thimi pa hi zoh tikah hin misual a si ve, thah awk ah aa tlak bakmi a si ve. Sihmanhsehlaw anih cu a pawng i an thahmi pa hi aho a si kha fiang tein a hngalh. Vawlei a nun chungah tuahmi thil ṭha hi um lai ka zum lem lo. A dam i cu pei a si le vailam cungah an thah cu. Biaknak lei zong aa pemi a si lai lo. Mi a that lai maw, mi thil maw fir lai maw, zeitin dik thil sual a tuahmi a um lo ahcun kha vailam tahnak cu a thahnak in a um lo. Sihmanhsehlaw a thi lai ah a pawng i Pathian Fapa Jesuh Khrih kha aho a si ti kha fiang tein a hngalh i a zumh tikah cun Jesuh Khrih nih nang le kei cu Paradise ah hmunkhat ah kan um ṭi lai tiah a ti. Cucaah cun kan thih hnu ah vancung kan kainak ding hi vawlei cung i kan nun chung i kan tuahmi ruangah si loin kan zumhnak thawngin a si ti Bible nih fiang tein a kan chimh a si. Zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Jesuh Khrih nih tuah u kan timi hna cu a thlahmi pa fapa keimah zumh hi a si ti. Cucaah cun mi na van kan kainak ding hi kan zumhnak in a si. Zeidah kan zumh? Khrih nih a kan tuahpiakmi kha zeidah a si? Aho ca dah a si ti kan zumhmi kha van a kan kaitertu a si. Pathian in vawlei i kan tuahmi hi zoh in anih hi khoika dah kal lai tiah sungphiat chiat a tuahmi si lo. Ka fapa hi a zum a zum lo timi kha a fapa in kanmah hi a kan zoh. Cucaah nihin ah hin hi mifir pa nih hin cutluk in fir ko hmanh seh, cutluk in ṭhatlonak vawlei a tuah ko hmanh seh law Fapa Jesuh Khrih kha aho a si ti kha a zumh i a ka bak in a vun phuan tikah cun Jesuh Khrih nih nang le kei cu Parsdi ah kan um lai tiah a tinak a si. Nihin ah hin kan tuahnak hi pakhat te hmanh Pathian hmaika ah hin vancung kan kainak dingah Pathian hmuhnak dingah hin approve mi pakhat hmanh kan um lo. Hi ka chim tikah hin khamhnak kong ka chim. Hi ka chim tikah hin vawlei kan nun chungah hin khamh ve zei thil ṭha tuah a hau lo kan tuahmi zeihmanh san a tlai lo ka tinak si lo. Ka chimmi kha zaangfahnak tein kan vun ngaih tikah atu ka chimmi hi kan thih hnu i van kan kainak ding ca bak ka chimmi a si. Cucaah cun cu kan kainak ding bak ah cun kan thil ṭha tuahnak kanmah i zuamnak hi aa tel bak lo ti kha chim lengmang nolh lengmang ko sih. Cu kan i timh ahcun pei kan thil ṭha tuahnak kan bochan ah hin pei thil ṭha tlawmpal kan vun tuah si le kan hna a ngam i van kai ding ah kan i ruah. Tlawmpal kan duh ding in kan tuah ti lo a si le nai hrawng hrai cu hell ram tla ding in kan i ruah. A minung thamtham cu kanmah le kanmah hmanh kan lung kan i tlinh lo cu. Na thil ṭha tuahmi zong khi vaa ruat ṭhan hmanh na lung a tling ṭhan lai lo. A cucun cun Pathian cu zeitin na lung a tlin lai? Minung nih in zeiti hmanh in thil ṭha kan tuah kho lo, a tuah kho phun zong kan si lo. Kan chungah hin sual cite rak um cang kaw, Adam nih a rak tuahmi kha kan chuahpimi si cang kaw, mah kha a lak le lak lo lawng mah pi a um hnu ahcun vanram kainak a dawntu hi kan va tuahmi si loin kan chungah mi sualnak si cu. Mah sualnak nih kan vanram kai ah an don. Pathian nih a kan hmuhnak in sual mi sual a kan hmuhnak cu kan chung i ummi sualnak ruang khan si. Cucaah cun cu kan chung i ummi sualnak kha a lo hlan lo, a dih hlan lo, lakpiak a si hlan lo cu zeiti hmanh in Pathian nih kan thil ṭha tuahmi thil ṭha a hmu kho lo. Misual peng ah kan ruah. Cucaah cun nihin ah hin hika hin hi pa kan zoh a pahnihnak pa kan zoh tikah amah thil ṭha tuahnak si loin Khrih a zumhnak, Khrih nih a ca i thihpiakmi a fiannak le a cohlannak in a hmurka in a chimnak in vancung a kainak a si. Hika hin Bible pakhat ten ka vun lak hmanh lai. Luka ngan 18 a hme pakuan 14 chung a zeidah um ti ahcun thla a cammi minung pahnih an si i Farasi pa le ngunkhuai khawl pa a si. Hika hin Farasi pa nih thla cammi cu maw Pathian hawi dang bantukin kei cu ka hak a kau lo, lih zong ka chim lo, vei zeidah si rih, nupa sualnak zong ka tuah lo. Cun khika khin vun zoh law khika ngunkhuai khawltu pa bantuk zong ka si lo. Zeitin na vun pe rih? Zarhkhat a voi hnih lengmang rawl ṭha tein ka um. Ka hmuhmi vialte hi cheuhra cheukhat pel lo tein ka pek dih te. Cucaah cun Bawipa nangmah cu kaan lawmh ee. A thil ṭha tuahmi vialte kha chim ding a tor ee, kanmah nakin a tor. A cheuhra cheukhat fir lomi te hna hrimhrim cu zeihmanh in kan tluk lai lo. A rawl ul zong kan tluk lai lo. Kan tluhnak ding pakhat hmanh um lo. Farasi a si. Sihmanhsehlaw pakhat ngunkhuai khawltu pa nih thla a vun tam ve mi cu ngunkhuai khawltu pa hi mah lio ah hin vei nainganzi lei in zoh ahcun amah hi dalan a si, miphun a zuarmi a si, miphun dang Rom kuttang a rian a ṭuanmi a si i ahohmanh nih zong zong an duh lomi pa a si. Sipuai lei kan tu ahcun mi sifak an si zong mi harsa an si zongah an tangka bawm chungin tangka duh zet paoh a lami a si mi an thih zong a poi lo, mi harnak tang an tlak zong a poi lo, amah a miat paoh cun a poi lo an chiah caah mi nih an zoh hna te khin a fih in an fih hna ngunkhuai khawl pawl. Biaknak lei kan zoh si ahcun aa zuarmi nu he aa khat bak an ruahnak biakinn chung zong an luhter hna lo. Sihmanhsehlaw thla a cammi cu, Maw Bawipa, kei misual cungah hin na zaangfahnak ngei ko, a ti. Thla an cammi cu Jesuh Khrih nih ngunkhuai khawl misual pa thlacamtu kha a leh ee ti hi Bible ah kan hmuh i hi kong hi a chunglei a vun ṭialmi cu anmah kha kan ṭha tiah aa ruat i midang vial kha zei ah a rel lomi hna sinah Jesuh nih tahchunhnak bia chimmi si te. Cucaah cun vancung kan kainak ding Pathian nih a kan cohlannak ding ah hin kan zumhnak te lawng hi si ko. Kan thil ṭhat tuahnak si lo hi zei ruang ah dah Farasi mi pa thil ṭhat tuahnak hi chim tikah a tor chim ding a tor. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa nih cun a sual aa ngaihchih i misual ka si, mi tlamtling lo ka si, zaangfah hau ka si, khamh hau ka si. Keimah tein zeiti hmanh in van kai kho ding ka si lo ti fiang tein a hngalh. Cucu van kainak i innka cu si. Galatiang an pahnih a hme 21 ah Pathian vel cu pakpalawng ah ka ser lai lo. Minung le Pathian i remnak cu nawlbia thawngin a si lo. Nawlbia kan zulhnak thawngin nawlbia nih tuah u, tuah hlah u timi kan tuahnak le kan tuah lonak thawngin si loin zeitinti cu bantuk nawlbia si cun Khrih cu pakpalawng ah thi a thi hnga te. Thil ṭha kan tuahnak in vanram kai sa Jesuh Khrih rat a hau lai lo. Jesuh Khrih a thi zong a hau lai lo. Cucaah hrambik cu zei a si? Adam hrinsar paohpaoh, Adam fale paohpaoh hi misual kan si. Adam pahnih, Adam pakhat ruangah vawlei cungah sualnak a tlung ti Bible cawnpiaknak a si. Cucu kan pom zongah, pom lo zongah Pathian bia a si. Cucu na pom lo si ahcun Jesuh Khrih a rat ṭhan a hau lo. Jesuh Khrih hi kha Adam in a rami sualnak ruang khan mi pakhat thawngin vawlei sualnak rai, mi pakhat thawngin vawlei ah hin khamhnak a tlung ve te. Hi nihin ah hin kan Khrihfabu ah hin Pathian bia hi a fiangmi zong tampi kan um i a fiang deuh lomi zong um khawh kan si. Cucaah cun Pathian bia fian a biapi tuk. Pathian bia zumh kan timi cu a chimmi paoh um e tlaih i lungtlinpi khi si cu. A cheu kan zumh, a cheu kan zumh lo cu Pathian zumh si lo. Pathian nih nan sual ti si cun okay kan sual, oh kan sual. Oh Adam thawng in misual nan si cu oh Adam thawng misual kan si. Jesuh Khrih thawng in khamhnak nan hmu cang. Oh ka lawm tuk Bawipa. Pathian zumh cu cu si cu. Ka ruah ning si lo, ka pom ning si lo ti kha Bible zumh si lo, Pathian zumh si lo. Cucaah cun u le nau hna, Pathian bia fian a biapi tuk. Tlaunak kong hin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi um cu. Cheukhat cu tangka tlau hoi hna cu inn chungah a tlau a ti. Tangka tlau cu hmun dang ah va tlau lo, a inn khaan chung te a tlaumi kha si. Nihin ni caan zong ah hin biakinn chung a tlau khawh si cu. Pathian bia fian lo ahcun tlau bak si cu. Zumhnak hmaan lo, zumhnak a dik lomi ngeih ahcun tlau a si. Kan tlau lo cun kan zungzal tiang kha a va pemi si. A poi taktak. Cucaah cun Pathian bia hi pakhat hnu pakhat in fian a biapi tuk. Atu zarhzarh te ni zong ah hin Pathian bia kan i ruah lai i Bible nih zeitindah ti fiang tein kan dihlak patung a si khomi paoh cu caan rak pe law Bible kan rel ti hna lai. Zumhnak ah hin ṭha tein hmaan tein kan dihlak vanram phaknak ding ah hin kan zumhnak biapi tuk cu. Pathian bia kan fianmi hi a biapi tuk cu. Pathian bia fian loin Pathian bia zumh loin zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo tiah tu kan rel kha. Cucaah cun hi pa nih hin amah a tuahnak, amah nih a thil ti khawhnak si loin Bawipa kei cu khamh hau ka si. Keimah ning in keimah tein cu zeiti hmanh ka si kho lo ti kha fiang tein a hngalh i cucu Jesuh Khrih nih a thlacam a lehnak cu si. A si ahcun a pathumnak thihnak. Pathumnak thihnak cu zeidah a si ti si ahcun 35nak ah khan Judah mi hruaitu pawl nih an nihsawh i midang cu a khamh hna. Amah cu Pathian nih a thimmi Messiah a si ahcun Messiah a si ahcun amah le amah kha i khamh kun ngat seh tiin an ti lio ah khan zapi cu zapi nih cun a dir i an dir i an zoh ko. A pathumnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thah ning a thih ning kha a si. Jesuh Khrih a vailam an thah hi vailam a thih hi a sual ruangah a si lo. Pilate nih hin a bia a ceih i mipi nih an aunak aw kha al ngam lo caah that u a ti hna ruangah an thahmi si lo. Cawnpiaktu Judah cawnpiaktu Farasi hna le phungbia cawnpiaktu thiam hna nih hin a sual an kawl i an kawl khawh ruangah hin an thahmi a si lo. Jesuh Khrih hi thah khawh phun zong si lo. Pathian pe a si cu Pathian cu hodah na that khawh thah khawh lai. Mi nih thah khawh phun a si lo. Gethsemane dum ah khan a zultu pawl hna he khan an thlan cam lio ah Rom ral bawi pawl le tlam ah tlaih ding an han vun rat tikah Peter kan ti ṭheo cu a thin ah sum manh lomi thin tawi si cu kaw liklak aa lak i nam tong aa lak i Rom ralbawi pakhat kha a hnakhaw pet lak bak a ṭhuat manh ko. Jesuh nih zei a ti? Peter, namtong kha na a bawm chung a sanh. Atu hin thla ka cam si ahcun ka pa sin thla ka cam si cun ka pa nih a raman ralkap bu pa-12 bu lei nih a run thlah hna lai na hngal lo maw te? A khara rom ral kap tuk kha cu minute pakhat an rau lai lo ti khi si cu. Voikhat cu Rom ralkap pawl nih Jesuh Khrih tlaih ding an kawl ṭhan i Nazareth khuami Jesuh Khrih kha ho na si? Nangmah na si maw tiah Jesuh Khrih an hal. A si, keimah ka si ti. An ṭih tuk an lau i a cung a hnulei bak an i tolh ti si cu. An lau tuk ti si. Jesuh Khrih thah khawh phun a si lo. An ṭih bakmi si. Pathian sinak a ngeimi si. Pathian i minung nih thah khawh a si lo. Sihmanhsehlaw zeiruang dah vailam cungah cun an thihnak vialte lak i a fak bikmi thihnak ah hin a thi ti si ahcun amah tein an thah si loin amah tein vawlei minung dihlak ca a nunnak a pek caah a si. Amah nih a nunnak a pek. Mi nih thahmi le mah i nunnak pek cu a khat maw? Khat hlah. Buchaw Aung San te hna cu an thah hna. Hei leader ṭha ṭha vawlei cung an thahmi hna tampi a um. Atu Jesuh Khrih cu mi vialte ca amah lungtho tein a nunnak kha a pek si. Johan ngan para me lei riat ka nunnak cu ahohmanh an ka chut kho lo. Keimah lungtho tein ka pek sianmi a si ko. Peknak nawl kha ka ngei i lak ṭhannak nawl zong ka ngei. Cucu ka Pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu a si tiah a ti. Jesuh Khrih hi anih a thihnak hi cu mi nih thah ruangah mi nih rawi ruangah mi nih khan a fei nan chun i ke a hling luchin an chin i an hrem i a celh lo a thi ti si lo amah tein a nunnak kha a siang tein a kan ca pekmi a si. Cucu thihnak cu pathumnak thihnak a si. Zei ruangah vawlei mi vialte hna zungzal nunnak hmu hna seh ti a kan duh. Hika ṭhumi kan dihlak hi zungzal hmu hna seh ti kan kan thi te lai. Zeitin kan thi lai kan i hngal kho lo. Kan pawngkam thil sining kan thei dih. Vawlei hi chikkhat kan pawng te thihnak hi um cu. Sihmanhsehlaw biapi bikmi cu na zungzal kan zungzal hi si cu. Cucaah cun a biapi bikmi hi atu i pathumnak a thimi Jesuh Khrih kan ca i nunnak a peknak kong hin a fian a hau kan fian. Cucu zumh loin cucu loin zungzal nunnak hmuh khawh a si lo. Billy Graham nih timi cu vawlei cungah hin mi vialte vancung ah kai dih hna seh law nangmah pakhat te kha vawlei a rak tang law nangmah pakhat te kha hell ram ah kal ding va si law Jesuh Khrih kha nangmah khamh awk ah vawlei a ra ṭhiamṭhiam lai. Minung pakhat te tlau lai hmanh kan siang lo. Cucaah mah pa mah pumpak na chimmi cu mi pakhat nih tuu 90 le tuu 100 a ngeih i pakhat a tlau tikah 99 ka chiahtak hna i pakhat kha a muh hlan lo a va kawl i a hmuh tikah lunglawmhnak puai a tuah e. Cu bantukin ngaihchih a herh lomi minung 99 nakin sualnak aa ngaihchih i pa sin a kirmi minung pakhat ruangah hin vancung a lunglawmhnak kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah kan lunglawmhnak hi zeidah a si? Lunglawmhnak timi hi chungkhar nan pumpak cio ah birthday kan va tuah sawsawh si ka si lo. Kan chuah ni kan lawmh, inn thar lawmh ni kan lawmh, motor kan te, kan dawr, kan income vawlei ah in lawmh ding tam tuk a um sihmanhsehlaw vancung ah kan pa nih a lawmh dingmi cu kan thlarau a sinah phak ah hin si. Vawlei kan hmuhmi thil ah hin Bawipa nih hin vancung an i lawm timi Bible a um lo. Kan i lawmhnak zong hi thlarau in zeidah a si ti zong hi kan hngalh a hau. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, hi BBC Khrihfabu ah hin Khrihfabu ka um tiin vancung kan phan lai lo hi. Biakinn ah ka ra peng tiin vancung kan phan lai lo. Upa ka ṭuan bal tiin kan phan lai lo. Ka pechan tuk tiin kan phan lai lo. Kan aiawh a thimi Jesuh Khrih keimah ca a si ti kan zumhnak thawng lawng pa sin kan phan lai. Cucu a pathumnak i a thihnak Jesuh Khrih thihnak cu a si. Jesuh Khrih an khenhnak thiar pathum a um i cu pathum nih a langhtermi cu a pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih cu an khenhnak thiar pakhat nih aiawhmi cu vawlei misual vialte kan sualnak kha vailam ah khenh chih a simi thir khenh a si. Minung he Pathian nih kan minung hlun hi a fih. Kan minung hlun hi a luak a chuak. Tholung a kan ti, cangcel a kan ti, uico a kan ti, vok a kan ti, Satan a kan ti, mi ṭhalo pa a kan ti. Kan nupa chungin kan chuahnak kan minung hlun hi Pathian a fih. Cucaah cu a fihmi cu vailam ah Jesuh Khrih nih a phorh i vailam cungah a khenh. Cucu khenh lo a ngah lo. Jesuh Khrih vailam cungah thi lo a ngah lo. Hlan ah hin kan rak fiang lo. Keimah zong ka rak fiang lo. A Jesuh Khrih cu zeidah pawfa a thi zong a lufa a thi zong ah Vawlei a rak rat i a nuncan a ziaza a sining kha kan cawn khawh paoh ahcun kan amah bantukin kan si kan i zuam paoh ahcun van kan kai lai ti phun khan kan rak ruah cio cu. Jesuh Khrih vailam tahnak inn lo a ngah lo. Vailam tahnak loin khamhnak a tuah kho lo. Cucu pa nih a thim a vawlei a rak thlah hlan hrimhrim vailam tah cung thi ding bakin a rak khiah a si. Zeicahtiah kan minung hlun a fih tuk. Kan minung hlun a fih kan tlai tuk Pathian hmai kanmah cu necktie ṭha ṭha he thu ṭha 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 he zarhpi ni ah hin lai thil ṭha ṭha he kan um ko lai. Sihmanhsehlaw kan mihlun kan kaltak rih lo si ahcun mithar kan si rih lo si ahcun Pathian hmaika ah kan thau deuh le tholung thau, kan der deuh le tholung der, kan sau deuh le cangcel sau, kan tawi deuh le cangcel tawi mah kha Pathian mithmuh ah kan hmuh ning si. Kanmah nih cun a zei pipa khin tik kan kan va hmu men lai cu. Sihmanhsehlaw mithar na si rih lo a si ahcun na mihlun sining hi Bawipa nih a fih bakmi si. Cucaah cu a fihmi cu vailam cungah hin thihter a hau, khenh a hau. Bible ka vun rel ta hmanh lai. Korin kuat hnihnak ngan panga hme 21. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i pehtlaih ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Kan sualnak vialte kha aa hrawm caah vailam ah khan kan sualnak vialte kha khenh chih a si i vawlei ah phum a si. Cu Jesuh Khrih nih kan sualnak kan mihlun sinak a kalpimi vialte kha naa hrawm khawh lo ahcun a thawh ṭhannak zong naa hrawm kho lai lo. Tipil kan inn ah khan zeidah kan tuah? A thihnak ah kan thi. Kan vun thawh tikah a thawhnak kan tho ṭhan. Cucu kan rak fiang hoi lo i tipil kan in tikah hin kan hawile inn paoh ah kan inn, kan hawile inn lo le caan saupi zong kan va um ko. Pastor an um le kan inn, a um lo le kan ing lo. A taktak ahcun kan mihlun kha Jesuh Khrih nih vailam cungah a khenh hmasat lo ahcun kan mihlun sinak in kan nupa chung kan chuahnak in ahohmanh vancung kan phan kho lo. Mithar a simi lawng nih hin vancung phak a si caah pakhatnak ah hin Jesuh Khrih an khenhnak thirkhenh he kan sualnak vialte khenh chih a sinak a si. A pahnihnak thirkhenh cu zeidah a si? Kolosa ngan pahnih a hme 14 kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte kha he khan a hrawh dih cang i vailamtahnak cung i an khenhnak thawng khan kanmah dawntu si lo dingah a hlon. Paul nih hi fiang tein Rom ram an sining hngalh. Thongtla hna pawl nih hin thong an tlak tikah kum zeizat dah an tlak lai, zei khet dah si timi hi an thong in ka cung hin tar piak dih an si. Cucu kum hra tlak ding a si ahcun kum hra a tlak dih tikah aw nang cu na case a thiang cang, na chuak kho cang, na luat cang tiah luatnak ca an pek hna. Cu bantukin Jesuh Khrih zong hi a voi hnihnak a thirkhenhnak nih sawh duhmi cu zeidah si ti chiah cun Satan fa nu hrinnak in Satan fa a simi tholung cengcel bantuk a simi kha Satan i thonginn chungah hrenmi pa kha Jesuh Khrih nih khan vailam cungah a thihnak in kan leiba vialte sual man i a thi dingmi kan sual hngai kan in dingmi vialte kan leiba kha Jesuh Khrih nih vailam cungah a kan champiak cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu na hngalh a si ahcun na cungah hin vanram kai aan dawntu mi sual a um ti lo. Jesuh Khrih thawngin a lo cang. Sual ngaihthiam a simi cu zeitluk in dah an i lawmh tiah David siangpahrang pa nih a ti. Cucu ngaihthiam kan simi cu nan sualnak vialte a ti caah a luancia kan sualnak, atu kan sualnak, hmailei kan sual dingmi vialte zong hi Jesuh Khrih nih voikhat ah a zalak a kan ngaihthiam. Jesuh Khrih a kan ngaihthiamnak hi zungzal caah a si. Kan leiba kan champiakmi hi zungzal caah a si. Cucaah cun vailam cungah khan an thah a thi lai te i kaa lim cang a timi kha a si. An ka chutnak, an ka tuknak, an ka velhnak a fak tuk cang, ka celh ti lo, cu cu ka, ka, ka thi cang lai, kaa lim cang, ka tuar dih cang ti si lo. Aw, vawlei ah ka rat hnawhchanmi vawlei sualnak vialte an leiba cham dingah khamhnak tuah dingah ka ratmi ka rianpi kha kaa lim cang tiah teinak awi na aumi si. Cucu a voi hnihnak thirkhenh a sawh duhmi si. A donghnak kan vun donghter lai. A donghnak cu velngeih zaangfahnak caan thirkhenh a si. Roma ngan pahnih a hme pali panga a zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel loin um hlah. Cucaah ni hi zaangfahnak caan a si. Pathian nih na ding Pathian nih na ding i zaangfahnak a ngeih cu i ngaihchih seh ti aan duh a si ti cu na hngalh ko ṭung. Asinain na lung cu a hak i a ṭhawng. Cucaah Pathian nih thinhunnak le ding tein bia a ceihnak a phuan ni hi ni i na inn laimi dantatnak cu na nganter chin men ko. Nihin ah hin Jesuh Khrih nih amah nih a tuah hnga dingmi vialte cu a tuah dih cang. Vawlei a rat hnawhchan rian vialte ṭha tein a lim dih cang. Nihin hi velngeihnak caan a si. Nihin kan nunmi te, kan thaw kan chuah rihmi te, chungkhar tling te he kan ummi, hika hmun hna zarhpini kan vun i ton khawh lengmangmi te hna nunnak kan ngeihmi caan kan ngeihmi te hi velngeih caan a si, zaangfahnak caan a si. Bawipa a lung a sau rih caah kan ngan rih. Zeitik kan thi lai kan hngal lo. Kanmah tein zeiti hmanh thil ṭha kan tuahnak in van kan phan kho lai lo. Ka siaherh bikmi cu thawngṭha thei man loin khamhnak fian man loin kan liam sual lai ti kei ka phan bikmi si. A zeitik kan thi zong a minung cu thi cio dingmi kan si ko. Kan Khrihfabu zong hi pakhat hnu pakhat zeitik dah kan thi lai ti hi Pathian nih cun a hngalh chih dih cia. Sihmanhsehlaw a fak bik dingmi kan ruah tikah hin kan ngaih a chia bik dingmi cu Pathian dawtnak hngal manh lo tein Pathian bia fiang manh lo tein Jesuh Khrih cohlang manh lo tein kan thi lai ti hi dawh a si cu. Cucaah hin thawngṭha i kan chim lengmang mi si gospel hi misual mi ca hin dawh a sunlawi khun cu. Thil ṭha tuah kho lomi misual tling lo ka si timi ca hin a sunglawi. Cu pawl hna ca cun thawngṭha i theih lengmang in lung a lawm chin lengmang. Hla phuahtu pa nih Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Jesuh Khrih a kan dawtnak vel hmur le ka hmanh in chim khawh si lo. Amah a dawtnak a ngan ca holh in ka chim kho lo. A zeitluk in dah kan dawt ti va ruat hmanh u. Holh le ka hmanh in a tlinh lo. Cucaah cun nihin ah hin vawlei ah zeican kan um lai kan hngal lo. Hi Baibal nih a kan chimhmi thi phun thum chungah hin khoika dah kan um? A pakhatnak Khrih cohlang lomi kan si. A pahnihnak kanmah tuahsernak ah kan i rinh. Zumhnak thawngin a si. A pathumnak, Jesuh Khrih nih a tuah hngami vialte a tuah cang i tu hi vel ngeihnak caan a si. Cucu pathum te cu a biapi taktakmi kan nunnak ah hin a si ko rua ti kha nihin nai hrawng kan tonmi thil he ka vun ruah tikah cucu nihin ah Pathian biatak thawngṭha ruah kan duhmi hna siseh law kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.